Había una vez un gato bengala llamado Max. Era un gato curioso y le encantaba explorar su barrio. Un día, Max vio una mariposa muy bonita y decidió seguirla. Saltaba de un lado a otro corriendo detrás de la mariposa, sin darse cuenta de que se estaba alejando de casa. Después de un rato, la mariposa desapareció en el cielo, y Max se dio cuenta de que estaba en un lugar que no conocía. Miró a su alrededor, todo era diferente. Estaba perdido. Max maulló, pero nadie respondió. Sintió un poco de miedo, pero recordó que era un gato valiente. Mientras caminaba buscando su hogar, Max se encontró con un perrito llamado Lucas. Lucas era muy amigable y le dijo: «No te preocupes, Max, te ayudaré a encontrar el camino de regreso». Juntos caminaron por el barrio preguntando a otros animales si habían visto la casa de Max. De repente vieron a un conejo saltarín que estaba en problemas. Estaba atrapado en una cerca. Max y Lucas se acercaron rápidamente para ayudar. Max usó sus garras suaves para abrir un pequeño hueco en la cerca, y el conejito pudo escapar. «Gracias, amigos», dijo el conejo. «Yo conozco tu casa, Max. Está cerca del gran árbol de la esquina». Con la ayuda del conejo, Max y Lucas corrieron hacia el gran árbol. Y allí, al doblar la esquina, Max vio su casa. Estaba tan emocionado que corrió tan rápido como pudo hacia la puerta. Su dueño lo estaba esperando, muy preocupado, pero al ver a Max, lo abrazó con mucho cariño. Max aprendió que está bien explorar, pero siempre hay que recordar el camino de regreso a casa. También descubrió lo importante que es tener amigos que te ayuden en los momentos difíciles. Max, Lucas y el conejito se convirtieron en grandes amigos y prometieron siempre cuidarse unos a otros. Esa noche, Max, Lucas y el conejito tuvieron una pequeña fiesta en el jardín de la casa de Max. Jugaron, rieron y disfrutaron de una deliciosa cena. Max estaba feliz de estar en casa, rodeado de sus nuevos amigos, sabiendo que aunque se pierda, siempre habrá alguien que lo ayude. Max nunca olvidó su aventura, y cada vez que salía a explorar, siempre se aseguraba de recordar el camino de vuelta. Pero lo más importante, nunca olvidó la lección de que los amigos siempre estarán ahí para ti cuando más los necesitas. Es una historia llena de emoción, amistad y lecciones importantes sobre la ayuda mutua y la valentía.